Aku nyeruit pai, Nak Wasina. Iya, bau nan ngam nyeruit? Long lupo beli kuini, Nak. Iya, bau kak di kam siapi unyan, termasuk Dilan munih, Dilan Menggalau. Temen do ni Dilan Menggalau. Iya, bau temen ni, no. Oi, geti lagu galau, geti lagu party. Badanku lagi panas, badanku lagi cakak aja. Balak kecutek pulo mau ni. Cah pulo mau anu. Patung dia lagi bubuk sekalian. Oi, keban sanak selawang main game. Umak menti main game di WC, gue malu gawah. Ijo kucai main jugo di kamar kau, tapi dang gue tabi tayar. Ayah, sebenarnya lagi kam kau tapak cucuk mecucuk. Kok tunggu dah apo si Agus kam cucuk? Iduh anak kau, ayah lagi kiruk. Si Agus mecucuk, nayah temen gehijau. Perteno sekam nyucuk, Ayah? Acak ayah nyucuk makmu gawah inu setunai, Nak, Nak. Ai, inu urusan sekam nyucuk mak. Hei, ko balak. Niku semising di WC belakang mak niku siram, hah? Niku kak gue rasan ko nyirami tahai mun sekak tabi tayar di WC belakang ino. Ku tagan-tagan niku ngelunjak ya, awas niku ngulangi sekali lagi, ku pecah pulau. Hari Valentine ino pemak diraya, iyo kan lain budaya gam, nak kau. Terus budaya gam ino ganyo mamah, nyo gegam mamah wati no. Sekam ngesin dak kirai, tapi sekam nyepang dak kanan. Akhirno nyo sekam tumbur mutur jak belakang, sekam kak tenabuh, gubuh, balus katan, sekam kak marah-marah jemo ragas numbur ino. Eno nyo sekam ke rumah sakit kan wati no. Abah, coblos nomor 1 ya, ikam kiai mami nyoblos nomor 1 kah? Niku pemak ngatur-ngatur nyak, nyak magau. Nyak aku nyoblos nomor 2 pokokno. Pemilu tinggal wu panas lagi, nyak lagi lah tunggu dah, apo saku pilih nomor 1 di nomor 2. Nyak aku pandai, pokokno dah Wasina niku harus nentukan pilihan, belum aku kecium niku. Oi, Daja. Bak, Yai. Nyo maksud niku miyah di belakang mobil ku ijo, hah? Muak. Nyak ngenah yau niku temukai di belakang mobil kau. Niku aku pandai. Mobil ku baru.